Bonjour, c'est Constellation Switch. Donc je vous présente aujourd'hui le jeu I Am Setsuna en version cartouche acheté au Japon pour vous montrer que le jeu est bien sous-titré en français. Donc voilà, donc je vais lancer le jeu pour bien vous montrer. Donc comme je vous ai dit sur l'ancienne vidéo, le jeu est vendu entre 50 et 70 euros, frais d'envoi inclus. Donc comme vous pouvez le voir, le jeu a bien été pris en français. Donc on va lancer. Alors activer les voix dans le jeu modifiable. On va mettre oui. Donc voilà, comme vous voyez, le jeu est bien sous-titré en français. Donc n'hésitez pas à acheter la version japonaise. Donc si vous avez aimé la vidéo, mettez un petit pouce bleu et abonnez-vous à ma chaîne. Je vous remercie.